Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sambah sauju ka pangulu sabare bungkanan piawai naracu luruh main daun. Indak basibak jubasisiah bukan bainggo jubabate dari ujung lepeh ke pangka dari tapi lalu ke tengah ke tampe ambo mantarkan sambah. Ko indak tarangke tersusun jari, indak tersabut tabilang tuah taratok taimbau gala, kaganti paratok pemilang gala kerilahan sajo pemanuahi. Gantang panuah cupak balanjuang sukatan nanak Minangkabau, jemaah sambah dianjuang uku aja jangko ke talampau. Kalalawa di Pulau Rimbang anak ruso mati tadabiah, kok gawa minta ditimbang, kok doso ampunalabiah. Ayo manyong ku detu. Alah nangka menjadi buah perundiangan. Pihak de badan diri ambo, timbu taragak jo takana nak bakato bayu yo mengecek bamuti-muti yo sugalo anak kemanakan di kampuang bayak dirantau. Iyo nan mudo salendang dunia nan matah taruak kegadang, sampan nan alun bamuatan kudo nan alun bapulano bujang nan dalam betunangan. Kabaliau sasaran tembak alamai kato barisi pituah jo nasihat sabate mungkin dengan patui. Sawajah rundiang kede kakak iyo satantang rumah tanggo. Rumah kokoh tanggonya taguah nan sandinyo mencakam bumi gonjong menjulang-julang langit. Rukun damai aman santonso jadi sumarak dalam kampuang tuah de ibu dengan bapo. Kabawah takasiak bulan laia jabatin salanggano. Kateh tambun jantan ada isarak sabarumbuang cucuran ya amat salamonyo. Dan bukanlah hinyo rumah tangga mak. Rumah nalarak tangga-tangga tiang condong badin yang indah rasu alapeh parantagajai. Taga apalah kegunonyo antah kesarangan ayanai tasi seorang sanagari. Ayamanyo baliong kuda tua. Bari izin nembone mama. Mohon rila bakih pengulu ke tengah hembo sementaro. Nak diansuan sua bangkalai diusai sawah teruku. Tapi semantang pun baik itu mak. Ambo ko bukan tidak pandai. Alim bukan ulama tidak pengalaman bintang-bintangan sekadar tahu dek menyimak. Sekalai ambiak kasalendang pembawa anak turun mandi kain meturap batarawang. Jo adai ambo mengapalang, jo sarak jauh sekali ilmu berkurang-kurang. Maku ada sebab karena itu, kok singke boleh kemaah. Panjang bakare lamah betahu salah besapo betuka banjak ke tengah kok nyusipi lah di tengah mapaliaro di pagar adik jelimbagu. Apaan kini? Ya berundiang siang babi masuk, berundiang malam babi minyak, berundiang di kaset babi pita, aju mau pakai kemaah. Permisi ambo dulu. Assalamualaikum. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatil liqaumi yatafakkarun. Sadaqallahul azim. Mano nak kanduang janyu ayah anak nang sorang laki-laki sumarak rumah nang gadang harapan ibu jebapu. Ansu-ansua kemari duduk anak. Adorun jangan ka disabut rai kesimpan ka diboka aduk ka badan diri waang. Anak kanduang badan de ayah mudo sugiro mengalupa awak kajadi urang gadang. Ayah na ingin bapitaruah amanah kato jo nasihat itu nanutang laya batin. Danga diurai dipapakan. Pahamkan wujud hakikatnya. Taserak makanan pilih cucu setitik anak ditampuang hanyut tarapuang nak dipinteh kampuangkan di sanubari. Setantang berumah tanggo nak sepakai orang sabali samo mencari bahagia. Kayo laia sanang di batin jiwa tanang baria indah lapang taraso dunia nangko. Inyo nan murah-murah sari sampai lalu lungga batoko. Dikaja makin menjarak, dicari larang besuo hampian yang tidak bantaro. Tak ada sangkuinyo jo sekolah banyak sarjana gagal total. Bukanlah bando menantukan rumah rangkayo lagu lagah. Bukan pulau rancak di roman, malah rumah tanggonyo bintang film itu nan guyah harapuah bana. Cah carai sabanta kawin pasang nan ura-ura ungkai jarang nang kakak sampai tuo.
Sebaliknya nak, rumah tangga orang musikin banyak narukun naman damai. Walau makan nasi berbagi pakaian seken barang rombiang pondok usang rumah basio, inyo bagalak-galak juga. Kurang awam tamatan SD, adang tak tahu tuli baca. Iduitnya santai tak menggintang, mesra nan bak parangko joam polo anak cucunya jadi orang sampai mati cari tenggilang. Malah nan kimpuih nan cacek fisik kurang langku anggota tubuh inyo nan buliah dapet sajo orang laleno mencarinya. Banyaklah orang berteori nak menyusun rumus jo kaidah. Katanya resep mujarab perkawinan indak lain adalah cinta. Cinta? Tidak. Sebab hakikat cinta hanyalah khayal. Dia indah buat dikenang, tapi bukan untuk dipakai. Maka datanglah bandiang jo bantahan tabuhua dirangkai katu. Ceko tu tua kecilnya. Kalau Anda ingin mengabadikan suatu cinta, jangan akhiri dia dengan perkawinan. Tidak salah tu ya? Tidak. Iya betul. Cubalah tanya tukang pikir nak. Di saat nalia turun malayok kabalam pike inggok diranti yang jarek gatah. Sinan bana kambang ngarabu dunia nan tidak taragui. Tapi jarek bingkeh balam di tangan lah buliah apa nan dicito. Buruang nan tidak baharago orang meminta dia giahnya. Ketika masuk pacaran tata ruang kaki si dia bagului mencari ubek diambuh di kusuk-kusuk batu karekel di pungkangnya. Tapi lah kawin lah jadi bini di sinan juga tata ruangnya. Usahkan ke di silaunya kato pituro dan tadanga upik caraku bersamburan. Kama semato kau bajalan mencinganga untuang dak jangkang di bueknya. Tapi yo itu orang bijakna untayan kato mutiara. Lebih baik mendirikan gubuk di alam nyata daripada membina istana di awang-awang. Atau kece orang awak daripada maka lamang dalam rasian rancaklah gabelo besok pagi. Nah, berbalik ke pangka kaji, bahagia itulah yang dicari setiap orang di balik pintu rumah tangga. Tapi sari buliah larang basuo suli labana kadapeknya. Di mana letaknya bahagia tu ya? Cari sampai basuo intai di mainggoknya. Sekadar menyingkok-nyingkok, insyaallah ayah sigikan. Danga tuturan sampai habis, simakkan kata cie-cie rasio buhu ke dibuka. Tak kalau Adam diciptakan dari campuran tanah hitam, tinggal beliau surang diri dalam serugo 7 pangkek Taman Eden Allah namakan. Kabunan endah tak bandingan elok nan bukan alang-alang malaikat Ridwan menjagonya. Babatang buah-buahan basungai talagu indah. Kok litak tinggal menjambo ku awih ayam membasui. Angin barambuih membuaikan kicauan buruang menjagokan tasita memain pulau baik itu sepanjang hari. Walau semantangan bakian idui Adam taraso cangguang. Bak makan separuh kanyang sanang lai seleso tidak sergu raso kuburan. Apalah ngaran karanonya. Dek duduk nenalun baparintang tagak pun nindak bapamenan. Awak seorang tongga babel yang ilia lalu mudia tak singgah indak jusia ke bayu. Ku adolah kawan semu gadang bakeh berbincang jo barundiang. Berbagi rasa kecil orang kini. Baralah kagadang hati sajuak di dalam kiro-kiro. Di pada suatu malam, Adam tabariang seorang diri. Mato nanindak talalokan hempa suo ampeh kekida gilo di mabuak angan-angan rasah diayun naga-aga. Maka bermohonlah beliau masa itu meminta bakeh nan satu jo tangih doa dilapeh agiah labaa seorang kawan. Di tengah sepangga malam kantuak tibo kuok mendatang. Takulai memeluak banta lalok panjang balarai subuh murai berkicau menjagokan. Mako baru tersintak dari tidur heran tercangang Nabi Adam.
Sia kehurang di sampiangnya duduk bersimpuah di unjuran. Lunak lambui abuak tagerai memandang jusudi mato sambil seng yang galak tak sudah. Antah dari matu datangnya tiba suara mengabarkan, "Hei Adam Khalifatullah, ikolah nan engkau minta perempuan jinih urangnya Sitiawa namo babari." Sinan tak ucap nimyak kita lalu menungkui sujud syukur. Alhamdulillah, syukurilah, terima kasih ya Rabbani, terima kasih nan pangasiah lagi penyayang. Rupanya di saat talalok tadi Tuhan ciptakan Sitiawa dari patahan tulang rusuk sebelah kida tubuh Adam. Maka kun fayakun kata Allah, jadilah Hawa sekutiko kambalan Adam salamunyo. Diarok bagak mendatang gen yang dia ulah hati gadang. Tagarak tangan beliau hendak menjamah Sitiawa. Datang larangan menagahkan, "Hei Adam, sekalipun inyo untuk engkau tunggu dulu sintuah menyentuh sebelum nikah mahalalkan." Maka terjadilah ijab kabul. Tuhan bana menikahkan Jibril jadi walinyo syahadat keganti mahar barunya asah rumah tangga. Baitu tarikh mengabarkan. Nan bak cikarau dapat ayah curumpui ditimpuri nai sananglah hati keduanya sama mau kia menarawang kasiah majalin bekulindan. Walau sarugo jo isinyo milik Adam jo Sitiawa. Namun ada satu larangan, apalah jenis larangannya? Yaitu batagah memakan buah khuldi, buah syajarah di sarugo. Usahkan ke memakannya mendekek saja diharamkan, baik itu paringi dari Allah. Tapi dirayu godaan setan dek lama umbuak ubilih Hawa talangga jepan tangan. Adam pun satu tarambau samo memakan buah khudi doso lanyato laki bini. Dek Hawa telulu habis membuang setiap bulan. Dek Adam hingga rakuangan tasakit menjadi jakun, itu hukuman keduanya. Di saat ketika itu datang kutukan dari Allah. Kaduanya di usia tagak dibuang dari sarugo indak pakai salai banang. Adam talantiang kain dia, Hawa tercampak tengah gurun di sinan barunya tobat. Rabbana zalamna anfusana wa ilam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ya Allah, ya Tuhan kami telah menzalimi diri kami sendiri. Oleh karena itu ampunilah kami ya Allah, kasihanilah kami. Kalalah tidak engkau berkenan, celakalah kami. Sesudah ratusan tahun Samu mencari bekulil yang marawang sepanjang jalan. Akhirnya bertemu juo iyo di Makkah tanah Arab di atas puncak gunung batu bernama Jabal Rahmah. Artinya bukit kasih sayang, sampai kini bisa dicari. Mano nak kanduang janyo ayah. Itulah tuturan tarikh uraian kisah riwayat. Sinan tabuhua kiasannya tinggal dek kita memahami. Adapun diantara macam pengajar menjadi contohnya ibarat paling kurang 7 macamnya. Manalah macam dan 7 nak cuba simakkan jale-jale. Nan pertama, Allah menjadi sunatullah sifat bawaan manusia. Ialah rasa kekurangan indak madokan barang sado. Siko panuh sinan balua laya jabatin tak satimbang minta diisi keduanya. Balanjuang cupak jebando rohani menuntui pulo. Kasih sayang ramuan ni duit cinta nang sama baimbawan sinan semara alam nangko. Nang kedua, bermohonlah hanya pada Allah, mendoa langsung bagi Tuhan jangan sampai salah halamai. Usah meminta pada dukun kedatu ke paranormal. Konon ke arwah orang mati ke kubur bakaramaikan atau ke jihin orang alus. Itu syirik tu mah namanya dosa lah nyato tak berampun neraka jahanam tantangannya. Yang ketiga, adapun hakikat perempuan asal dari tulang rusuk, tulang malangkuang tipih pulau liek nenanggan dipatahkan elok-elok meluruhkannya. Mangkunya dari tulang rusuk tandonya dake ati jantung lataknya di samping badan samiang indak carai tangga. Digungguang ju tangan kida, di pangku ju tangan suo, itulah sifat dek pemimpin. Nyampang diambil tulang pungguang inyo tersisiah di belakang cayah laraso tanggung jawab.
Nyekok dikarek tulang dado pedusi nak mendahulu senjang teraju rumah tanggo. Konon tangkurak nandisai alamai inyo mengapalo awak diatur perempuan. Kalau diambil tulang kaki martabatnya menjadi budak penurut ranah nenjauh parancah luluak nan dalam zalim namanya laki-laki. Sungguhlah adil bijaksana zat Allah pencipta alam tidaklah mungkin dibanding yang lain. Nanggampe kok baru sabateh calon sadang nan dalam batunangan konon pacaran caro kini. Tunggulah dulu resek panja main cacak main galasau dahulu jauh dari bajak. Sebelum masuk kutikonyo menanti nikah ijab kabul haram hukumnya bagi Tuhan. Maka ibarat kepala jamba ko nak sabar-sabar mencaliak gulai. Walau baaga dang sainyo rawi rancak baun mendayo pantang dikacak diparenai memacah buek tu namanya. Pandang-pandanglah samantaro lamo lagu leka manangkan awak juo nang kabulia. Beko sesudah gala dilewakan ale usai yurang dipulang. Up to you pak kata awak lah. Itulah halal menurut agama, terserah.